Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди ийидай дуьа тир: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Я Аллагь, ви няметар зи гъиляй акъатуникай за вавай хуьн тӀалабзава. Афият, саламатвал пис патахъ элкъуьникай, хабарсуз къвезвай мусибат-белядикай хуьн ва ви гьар са ажугъдикай хуьн вавай куьмек тӀалабзава. Эвел гьикӀ лагьанай: Я Аллагь, за вавай ви няметар зи гъиляй акъатуникай хуьн вавай тӀалабзава. Яни давамлу няметар дуьнья ва ахиратда, дин ва хъсан уьмуьр кьиле тухун, саламатвал, сагъламвал. Ва гьакӀни зун асивиликай хуьх лагьай чӀал, вучиз лагьайтӀа асивал гунагьри берекат тухузвайди я, Аллагь Тааладин няметар гъиляй акъудзавайди я. Ахпа лагьанай: афият, саламатвал пис патахъ элкъуьникай хуьн вавай тӀалабзава. Яни, я Аллагь, афият, саламатвал дуьнья ва ахиратда давамлу хьун вавай тӀалабзава лагьай чӀал я. Саламатвал лагьайла, диндал яшамиш хьун, Аллагь Тааладин разивал къазанмишун, сагъ-саламат, яни тӀалар-кӀвалар авачиз, рикӀ шад уьмуьр кьиле тухун. Ва сурун къенин азабрикай азад хьана, суалриз жавабар гуз хьана, сиратӀдин муькъвелай алатна женнет къисмет хьун. Ахпа лагьанай хабарсуз къвезвай мусибат-белядикай, вучиз лагьайтӀа ам пис шей я. Ва эхирдани лагьанай ви гьар са ажугъдикай, яни ви гьар са ажугъдик акатзавай амалар, гафарикай зун саламат ая лагьай чӀал я. Им чӀехи дуьа я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ийидай тир. Яни чавай саждадани жеда ва дуьа ийидайлани жеда. Ва и гьадисда чаз чирзава хьи, себеб кьуна, амал авуна ва Аллагь Тааладал таваккул авуна кӀанзава. Яни гьада вун рагьметдик кутуртӀа, гьада ваз тавфикь гайитӀа, вун саламат авуртӀа, саламат жезвайди я.